ICC, International Crisis Group or torfóttun héndilla Arakan Salvation Army, RSO, ARA, Islamic Mass, zedún Rohingyar háte de ze party ókkol asé, iínor babot héndilla fura duniyare elzam lagaiyé de. Iínor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí enar héndilla Aikkafor mazé, Aikkafor de Shopiyor mazé héndilla Rohingya ókkolore, héndilla Mog ókkolore military zalafura gorér, ar Mog bagir torfóttun héndilla Shopiyor mazé hámla gorí enar héndilla military loi enar dunú torfóttun luksán óiye de, ar manúic ókkole moot óiye de, iínor kessú hóbor loi enar. Hás gorí enar Palestinor de Gazzar mazé, Gazzar de héndilla Israel loi enar loraire bon goríbolla buli añárar dece aros goijjé de, iínor kessú hóbor loi. Bangladecor mazé héndilla helicopter de peling foijjé de, iínor babot héndilla Bangladecor mazé bútor babot afadote boitók boiccé de BNP loi enar, iínor kessú hóbor loi enar asé hádori. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Morador bái, beggún bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja óilde 23 tarík, 7 mac, 2025. Morador bái, en ICC Crisis Group or torfóttun héndilla Mogor hás gorí enar itarar torfóttun héndilla Rohingyar ziín hátiyar de ze party ókkol asé, héndilla Arakan Salvation Army asé, RSO asé, ARA asé, Islamic Mass asé, aró dhoilla bodhoilla zedún Rohingyar hátiyar de ze party ókkol asé de, fottí uggúa partyr babote héndilla ICC mazé foijjonto itarar bisar goríbolla buli hoóne, ar international daire foijjonto itarar torfóttun héndilla aros goijjé. Ehónor thaimor mazé Bangladecor refugee campor mazé héndilla Rohingyar hátiyar de ze party group iíne dhoilla bodhoilla torika loi enar manúic ókkolore refugee campor mazé kidnap gorér, sókunor sáte tái no fare fán gorí zulum gorér, ar manúic ókkol loi zai enar zibon mara gorér de iínor babote, ar hás gorí Arakanor bútore héndilla lorasora, Arakan Salvation Armyr lorasora beci bari giyé de iínor babote Mog ókkolottu héndilla dhoror hóf loi enar din guzara forer, ar hás gorí enar din bodin héndilla Mog ókkole háite loite muckil ói giyé, Arakanor mazé héndilla solafira gorí no farer buli hoói enar héndilla ICC Crisis Group or torfóttun héndilla elzam lagai de héndilla dehá zar. Aró sáte sáte tará hoitó sá de héndilla Rohingya ziín hátiyar de ze party ókkol asé, fottí uggúa partyre héndilla dóri dóri enar sáza dibolla buli hoói enar, ar international dair torfóttun héndilla duniyar muúntu itarare saf dibolla buli hoói héndilla ICC Crisis Group or torfóttun elan goijjé de héndilla yó dehá zar. Morador bái, enar sáte sáte hás gorí enar Aikkafor mazé Mog bagi loi enar military loi enar lorai ór buli hoóne héndilla militaryr torfóttu. Ehónor thaimor mazé héndilla Aikkafor bútore ziín Mog ókkol, Hindu ókkol, ar hás gorí Musolman ókkol, Rohingya ókkol asé de iín, honó uggúa zate háite loite no fare héndilla duk toklifor mazé félai diba lage militaryr torfóttun. Bana Aikkafor mazé hál gasór fata gín bade ar honó kessú nái. Ehónor thaimor mazé héndilla ek paba solore héndilla zo ísep gorí gári enar héndilla fata uta mila, miyai di enar zo gári enar há foredde ehónor thaimor mazé héndilla hálotot ói giyé buli hoóne héndilla Aikkafottú uggúa Rohingyaye héndilla sintar sáte zahir goijjé dehá zar. Aró manúic ókkolor ekká dikká lorasora goilto héndilla manúic ókkolor ekká dikká neelto no der buli hoóne héndilla Rohingyar torfóttu zeti sinta de perecanir sáte zahir gorér. Ar héndilla ze ekkán Shopiyo town asé, Shopiyo townore héndilla military loi enar Mog bagi loi enar héndilla militaryr torfóttun hawai jahaz loi enar dar héndilla fanir laine, doriyar laine, bodda bodda jahaz ókkol loi aiyé enar héndilla hona haban Mog bagi ókkolore hámla gorér de héndilla yó dehá zar. Ar Mog bagittún héndilla doriyar laine ziín jahaz ókkol solafira gorér de asé, iínore hámla gorí enar héndilla dunú torfóttun beca beci luksán óiye buli hoóne héndilla. Ehónor thaimor mazé Shopiyo townor mazé hás gorí enar Shopiyo townore Mog bagir torfóttu furafuri kobza goríbolla buli tará héndilla politic loi enar ham ókkol gorér de héndilla yó dehá zar. Morador bái, enar sáte sáte hás gorí enar Bangladecor mazé héndilla din bodin set ókkol dar peling ókkol foijjé de iínor babot hás gorí Bangladecor mazé afadote tará uggúa héndilla sairgúa foijjonto team loi enar hás gorí Bangladecor hókumot loi Doctor Yunus loi enar meeting goijjé de, ér bútore Jamaat Islam, ar hás gorí BNP zimmadar, ar hás gorí enar héndilla Doctor Yunus, aró oinno oinno zimmadar ókkol afadote meeting ot boiccé de, hér bútore hás gorí enar Bangladecor mazé din bodin héndilla musibot ókkol aiyér de híinor babote báfa sinta goríbolla, ar hás gorí enar manúic ókkole héndilla din bodin bútor electionor babote, bútor babote héndilla din bodin órtal gorí enar manúic ókkol mara dóra gorér, armyr torfóttu manúic ókkolore mare, ar manúicor torfóttu armyr ókkolore zulum gorér de híinor babote hás gorí enar tará iín zoldittú zoldi bon goríbolla buli enar Bangladecor mazé sóiyi democracy ísep gorí bútore goríbolla buli enar, ar Bangladecor mazé honó ekkán fózza sára ham goríbolla buli enar, honó ekkán zagattú fózza no óibolla buli enar, bútor electionor mazé honó uggúa maramari no de héndilla system loi enar tará ham ókkol goríbolla buli hoóne héndilla afadote aijja meeting or mazé boiccé buli hoóne héndilla BNP zimmadar zibá Mastor Alamgir asé, íbar torfóttun héndilla elan goijjé dahá zar. Aró sáte sáte tarár torfóttun hoitó sádde Bangladecór mazé zetodin bút no, etodin foijjonto héndilla honó ekkán fósdar sára ham ókkol gorí, nizamor mazé héndilla kanuni ham ókkol gorí, razi rabbator sáte héndilla sairgó fañsgó tim miliyónar beggúne razi rabbator sáte ham ókkol goríbolla bóli honé héndilla Bangladecór hókumotoré héndilla aros goijjé de héndilla yó dahá zar. Baradar bái, enár sáte sáte hás gorí enár Gaza loi ene, Israel loi ene tokoriban maramarir mazé aijja tokoriban héndilla 2023 or mazé óite tokoriban eçér bútore hás gorí ene héndilla 50,000 or uore foijjonto héndilla manúic ókkolor moot goijjé, cóhid gorí félaiye. Aró héndilla tokoriban lakor uore foijjonto manúic ókkol gáil óiye, át sára, théng sára, nak sára, suk sára, han sára, mane ki dhoilla bodhoilla gara dari zuwa sára héndilla manúic ókkol gáil óiye de, manúic ókkol lakor uore foijjonto manúic ókkol gáil goijjé. Iínoré bon goríbolla bóli hás gorí ene héndilla 28 zon foijjonto dece miliyóne hás gorí ene héndilla hono haban Australia, tar baade Briticor torfóttun, Australiattún, Japanottún, ar hás gorí ene héndilla Switzerland, New Zealandor torfóttun, tar baade héndilla Canada, ar fúañti fúañti Asian decór bútore héndilla Malaysia yó aros goijjé dahá zar. Ar Malaysia Anwar Ibrahimor torfóttun héndilla tokoriban, hás gorí Al Jazeerar mazé, reportor mazé dahá zar, hás gorí ene héndilla Malaysia Anwar Ibrahimor torfóttun héndilla Israeloré ziín Gazar mazé manúic ókkol mari félai de asé, iínoré bon gorí ene lorairé tiyag goríbolla bóli honar Malaysia Anwar Ibrahimor torfóttun aros goijjé. Aró héndilla 28 zon foijjonto dece fúañti ek abasor sáte héndilla Gazar lorairé bon goríbolla bóli honé héndilla Benjamin Netanyahuré héndilla aros goijjé de héndilla yó dahá zar. Foroborti zodi héndilla Gazar lorai zodi bon no en zodi hoó de óile héndilla Fransor torfóttun furafuri héndilla Israeloré action loibolla bóli honé tiyaibo bóli honé héndilla Fransor razar torfóttun elan goijjé de héndilla yó dahá. Toi baradar bái, aijja ar hóbor óile tuáñra fadde video bái share goríba, tákar uggwá báir hañsá zane gorí, ar bái to táde lage hoile uggwá Arsa News TV mazé subscribe goríba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.